Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman yang memperlihatkan peluncur roket Rusia secara membabi buta menyerang benteng pasukan Ukraina di dalam sebuah hutan. Rekamannya diunggah di Telegram resmi Kemhan Rusia pada Senin, 10 April 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan, bak ditekan api, inilah pekerjaan tempur Krugret sistem roket peluncur ganda dari pasukan lintas udara Rusia. Sebelumnya awak kompleks kendaraan udara tak berawak mengungkapkan posisi angkatan bersenjata Ukraina yang disamarkan dan mengirimkan informasi ke pos komando Gret. Setelah penembakan, para kru memuat ulang Gret MLRS di area cadangan. Setelah itu mereka pindah ke posisi tembak baru untuk menyerang target yang baru diidentifikasi. Нам говорят номер цели, мы по ней работаем. То есть это по предназначению, конечно, и живая сила, и открыто расположенная техника, не бронированная техника. Ну, также там отдельно какие-то радиолокационные станции и так далее. Ее мне кажется, нету смысла особо распиаривать, потому что ее все знают. И нее, тяжело, наверное, приходилось. Мы сейчас используем осколочно-фугасные и зажигательные снаряды. Опять же, они тоже у нас разные бывают, поэтому у каждого снаряда свои баллистические данные. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.